Pa mor aml ych chi'n golchi eich dwylo? A pha mor aml ych chi'n gwneud hynny yn dda? Wel, yn ôl ymchwil diweddar gan Iechyd Cyhoeddus Cymru, mae llai a llai o bobl yn golchi eu dwylo ar ôl bod yn y tŷ bach ac ar ôl tisian. Ond dyw dwylo sy'n edrych yn lan ddim bob amser yn lan, ac yma yn Ysgol Gyfun Gŵyr mae yna ddigwyddiad i dynnu sylw at bwysigrwydd hylendid dwylo. A'r disgyblion yma sy'n barod am sioc wrth i'r golau uwch fioled ddatgelu germau a baw. Ond dwylo un ffon esymudol, mae'r golau yma yn dangos gwir bwysigrwydd golchi dwylo yn dda ac yn drwyadl. Mae'n sioc i gweld faint o gres a germau oedd yn dod off llaw rhywun arall wrth fel siglo neu cyffwr. Fi wedi meddwl, os does dim unrhyw fel mud neu paent arno fe, mae'n ffain, ond mae ddim yn actually ffain. Oedd wedi cael sioc mawr, mae'n absolutely disgusting. Mae fel viruses a stwff gallu spread o'n haws os ti ddim yn golchi dwylo ti. Ond pam bod hi'n bwysig golchi ein dwylo? Wel, mae ein dwylo yn cynnwys miliynau o microbau, ac er bod y rhan fwyaf yn ddiniwed, gall rai fod yn bacteria sy'n gallu gwneud ni'n sal. Felly, i leihau risg o gael ffliw, norovirus a coronavirus, mae golchi dwylo yn holl bwysig. Ond pryd yw'r amser gorau i olchi ein dwylo? Ar ôl bod yn y tŷ bach, cyn trafod bwyd neu paratoi bwyd, ar ôl bod mewn mannau cyhoeddus ac ar ôl bod ar drafnidiaeth cyhoeddus. Nôl yn Ysgol Gyfun Gŵyr ac mae'r disgyblion bellach yn arbenigwyr ar olchi ei dwylo'n dda. A phob un yn gwybod yn iawn bod dwylo glân yn bwysig